PGR VGR angkang arlosi ongdung kebe keche aso atum dochotlang pusi Karbi arat atum pini arni anta matha krangsi tinbom. Bonta Karbi Anglong arlo prekjam ahavar along Karbi alongle arnivangsi angtan mate hong pen kevang kebe keche aso atum kithi kacheraipi alam kachini atum jumhek tahailang. Karbi Anglong ahempi mate Karbi Anglong achethe abong pulo tangte Diphu rongsopi henlo. Athe ladaksi Karbi Anglong Autonomous Council parjap tanlo. Bonta Diphu rongsopi amata Karbi alongle kejokvan avetanglo puke cheklang damlo. Diphu SP Bari LIC building athengno along kedo Manik Rongpi asopo Robin Rongpi alongle Sumit Sharma pu inut Marwari amonit longle parlo pidetsi hem chikim pithip mate cherai pibor-idetlo. Bangso aputhak kedamtang chiklo jon pho throk aphrang pen kosonsi inut Marwari amonit le Karbi alongle kithi longlok ma pu Karbi Students and Youth Council lapen Karbi Anglong Territorial Social Security Association hamphang asong atum lang charidunsi Manik Rongpi mate Robin Rongpi along cherap chetodunsi Jakhong niphai 31 arni adim aklong Diphu Revenue Circle Office pen Mondol Albert Teron, Mondol Inghi lapen SK atum aphan nangchetoidunsi kangbotang alongle along puthot land demarcation asai klemthusi Manik Rongpi mate Robin Rongpi aphan hodaisi mo non aphi lam kikavedetji aphan pupu angbong lo chetokponsi alam pajutpon. Bangso ahut longle ahemphu Manik Rongpi asopo Robin Rongpi sitame ha 1992 pen 93 pen pini arni anke asap sovet pusitame klardak pen neli longle chelong pamelo. Lasi ning aklong pen KSYC, KATTSA lapen alanglilong kacherap chetodun atum an aphan ning kangsam kachoro alamthe kepajirpon. Neli puji ke alangtum aphan ta thanks ik la. Alangtum nangcherapdun apot, nangchepaduk apot. Neli ning aklong pen chero iklo, alangtum aphan ta. An akam dokok sitame nangcherapdun apot. Neli ning samolo laso. Abangke isi ko-an ne kechepaduk pen isi kehai angthek lo ma pusi nelitum abang asap sovet pusitame ning aklong pen kadokave Karbi Anglong arat kethur ajoine si pini long iklo Rongpihem alongle ta lasi labangso along kaike mat kechorok tok longle along kachesongdun nelitum do-an pusitame pini labangso along ta isi one step ke isi success ma pusi nelitum abang chemathalo lasi ladak ateng pen abangke kelong nangji ateng ke 100% lo, office tame pupu ta compromise nangkoklo, mane alongle abangke kom detlo hihi along ta, lasi pupu abang pachetonsi, alongle abangke thakdaklo, alongle abangke lasi hihi chedon sar pen lo, ahemphu pen ta lo, nelitum ta lo, lapen hala officially atum keklem atum Mondol SK atum pen chenglok tame lapu chedon sar pensi alangtum aphan pini alanglitum aphan longle abangke final kuri det pen pini alanglitum aphan longle ke nanglitum lo pusi chabi kadokave ta alangtum aphan pilo. Halapu KTSSA lapen KSYC hamphang asong atum kaningjepon ke Karbi akhei atum keche kebe aso atum aphan anam pen longle kepek ington nangji. Thurnon Karbi, thurnon, mekprang ringtinon. Longle phelang jongsi kevir lote khei ta kevirlo. Lasi longle phelang cheroktok pen cheraikom lonang. Mo arnisi Karbi Anglong hemprek longlok pusitame Bihari, Bengali, Marwari atum longle cherailap aphi ke hemprek ta longnakji. Lasi Karbi akhei atum longle phelang kesung along ke un-an pen ke kepajokdunji aphan 24/7 ta KTSSA lapen KSYC hamphang asong atum chesik chedang puta alanglitum ningje. Lasi labangso alongle kehai along ke komatne asong, komatne asong pu neli cheparok kadamde. Athema lake Karbi kachesong apotsi Karbi si kehailo. Lasi jasemet pet neli kachiningri kangtung abangke amuka asong atum kachesong apot amuka de tangka aphan choji. Amuka atum si kachesong apot latum tangka si cho-en pu laso abang chematha tapedet nangji. Si kachesonglo pulo tangte Karbi heyan si anuttin ning isivet dosi chesong rapet nangji. Lahenlo neli pudam abangke lapente longle alam ke abangke pini arni la Diphu along Rongpi hem anchot ta kalilang. Karbi Anglong angkangpi amatsi longle alam kejut amatsi un-e. Longle alam ke pulo tangte PGR, VGR ladet longle alam ke kali. Komatne department longle cherai det ladet longle alam ke kali. Komatne Karbi patta che-en lor lor, patta do lor alongle anta thi bor-idet, cherai pi bor-idet lapuson adopiklang. Non Uttar Borbil along pu hitame Ganesh Teron alongle abang kecho nangthek abang klanglo. Puvoiphit tame dak edon dolang, alanglitum abang chetrek redang latum edon abang. Tame hala edon pachetrekji aphan tame ako chesong ponthupo. Lapen laso adungthot komatne Teron hem dak kaprek Teron hem dolang. Lapen komatne Ingjai hem alongle lapu ta dolang. Lason thakthak si angdeng angdeng chesong ponbompo. Ahok tema kachesong pulo tangte pini si alam nangle apot penap chun lake un-e ta tahai. Si jitu Edison Tokbi lapen ilitum KATSSA hamphang lapen ilitum ladak keklem rapet Litsong atum lapen itum ari sangho la kadokave tame kaike apor ajo phelo sitame itum aryangtang chesiding si do. Komane along sitame atok ano East lapen West Karbi Anglong a-Karbi atum along an akesung abangke nelitum abangke kengkam chejordunpo, labangke nelitum si keklemji pu kali, lake rat itum thurpak nang, chepalonglo nang, lasi ningthelo pini alanglitum along son ta thang kengkam chejorlo. Lapen hala kedamtang Uttar Borbil along lo, Teron hem alangli Ganesh Hei alanglitum alongle sitame alangli ingbochokpo sitame chelongledet nangji pulo sitame kachirap kachito pen itum kachesong ajakong pu kali de. Tame ilitum kachirap pensi alanglitum ta chelonglo. News report, Karbi Anglong Live.